Assalamualaikum. Hari ini saya sambung lagi tentang milkshake dan kali ini saya akan cerita tentang bahan-bahan lain dalam milkshake. Sebelum ni kita bincang tentang bahan utama. Lepas bahan utama, ada bahan-bahan lain yang ditambahkan ke dalam milkshake. Contoh benda-benda lain, nombor satu adalah bahan-bahan protein juga. Bahan-bahan protein selalunya daripada sumber binatang. Jadi yang saya telah bincang sebelum ni, hanya whey protein adalah daripada susu. Yang lainnya, soya dengan pea protein adalah daripada sumber plants. Protein lain yang daripada sumber plants yang dimasukkan ke dalam milkshake. Selalunya dia akan masukkan contohnya alfalfa protein, also quinoa atau millet dan rice protein. Jadi protein-protein ini pada umumnya adalah baik dan selamat, dan sebab dia dimasukkan adalah sebab contohnya pea protein. Saya dah bagi tahu bahawa amino acid dia tak lengkap. Jadi untuk nak lengkapkan profil protein, sebab kita tak boleh kata satu-satu shake tu adalah ganti pada meal kalau protein dia tak cukup. Jadi ditambah hanya alfalfa atau quinoa atau millet atau rice protein untuk nak lengkapkan profil protein. Semua ni tak ada masalah. Tapi ada caution tentang alfalfa. Kalau contohnya dalam produk yang living, sleek, dia ada letak alfalfa juice. Jadi alfalfa juice ni adalah daripada daun alfalfa tu diperah dan diambil juice ni yang dimasukkan. Okey, yang satu lagi adalah alfalfa concentrate. Alfalfa concentrate, juice tu dipekatkan untuk jadikan alfalfa concentrate. Satu lagi adalah daripada biji, Kalau amount dia sedikit, most probably tidak akan ganggu sesiapa pun, tetapi precaution kepada orang-orang yang ada penyakit autoimun. Jadi kalau you dah cuba and bila you makan, you punya eczema ataupun you punya psoriasis dan sebagainya makin flare ataupun SLE, joint makin sakit sebagainya, maknanya tak serasi produk yang ada alfalfa concentrate atau alfalfa juice. Okey, yang lain-lain tu quinoa, millet apa semua, so usually tidak ada contraindication kecuali dah memang you dah allergic. Jarang orang allergic millet, jarang orang allergic quinoa, tetapi it can happen. Anything you can get allergic to. Okey, the other issue yang kita, bukan isu lah, bahan tambahan ke dalam milkshake adalah minyak sayur. Okey, jadi minyak sayur yang selalu diguna adalah canola oil, soya oil, sunflower oil. Ni semua minyak-minyak yang proses lah. Proses and dia punya smoke point tu rendah. Jadi maknanya benda ni tak boleh dipanaskan, tapi untuk nak jadikan produk dalam milkshake, dia terpaksa lalui satu proses yang kita panggil hydrogenation. Dan ada kemungkinan bila kita lalui proses hydrogenation, ada satu byproduct iaitu trans fatty acid yang boleh dihasilkan. Jadi lemak-lemak ini adalah sebenarnya sebagai macam, ialah untuk nak menambahkan lemak dalam milkshake tu, memang kita kalau setiap makanan tu mesti ada karbohidrat, mesti ada protein, mesti ada lemak. So sama juga milkshake, dia mesti ada karbohidrat, dia mesti ada protein, dia mesti ada lemak. So ini yang dia guna lemak ni. One thing, all these oils yang saya sebut tadi adalah kaya dalam omega 6. Okey, kalau banyak sangat omega 6, dia punya ratio omega 6 dengan omega 3 tu tidak seimbang. Selalunya ratio omega 6 ke omega 3 patut 4 bahagian omega 6 kepada 1 bahagian 4:1. Okey, ini kira optimal lah. Jadi badan tu seimbang lah, tak ada keluarkan radang. Tetapi kalau katakanlah omega 6 tu 10 atau 15, lepas tu ratio dia dengan omega 3 adalah 1, that is actually a situation yang boleh menyebabkan radang. Jadi maknanya any produk yang mengandungi banyak vegetable fat, kita kena awas bahawa kita punya intake tu kena seimbang. Kita kena makan banyak lagi bahan-bahan yang ada omega 3. Okey, ada milkshake yang menggunakan coconut oil, sama ada palm oil ataupun coconut oil. Okey, dua minyak ni adalah minyak yang amat baik untuk ada dalam milkshake. Sebab apa? For one thing, kalau palm oil, kalau kita hydrogenate pun dia tidak ada jadi trans fat. Begitu juga coconut oil. Okey, jarang sekali lah orang nak bubur olive oil, mahal sangat dia nak bubur dalam milkshake. Kita bolehlah bubur sendiri. Alright, gula pula. Gula atau bahan pemanis. So selalunya milkshake mesti ada sedikit lah fructose ke, sucrose ke, apa ke, tak apalah. It is macam tak boleh nak avoid kan. Macam kalau even susu ibu ada gula laktosa kan. Jadi dalam milkshake tu dia mesti nak letak sama ada fructose atau sucrose sedikit. Dan selebihnya dia akan letak sweetener.
Dan sweetener yang selalu digunakan adalah contohnya sucralose. Dulu dia guna aspartame. Aspartame memang dah out. You cannot use aspartame anymore. It is banyak side effect. So they're using sucralose and also they're using stevia. Other sweeteners macam xylitol dan apa semua. Okay, yang paling tak berapa nak bagus adalah sucralose. Sebab apa? Dia adalah artificial sugar yang dibuat gunakan proses kimia dan dia ada klorin. Yang masalah ni, kita punya badan tak absorb the sucralose. Dia masuk, dia keluar balik, tak absorb. Cuma dia manis sangat-sangat. Okey, tapi masalahnya timbul adalah the chlorine factor. Chlorine infection dalam sucralose ni, dia boleh, sucralose ke sucralose something like that. Okey, dia boleh menyebabkan jejas the good bacteria dekat usus kita. So that's why kalau saya avoid produk yang ada sucralose. So masalahnya this sucralose ni is present in kebanyakan produk, even sports product apa semua. Saya dah tengok dah whey protein apa semua, everything have got this. Very few use stevia, tapi if they're using stevia, it is much better than using sucralose. Ada yang guna oligosaccharides. So oligosaccharide is non-soluble. Dia tak non-absorbable. Badan kita tak pakai, tapi dia manis. Dan oligosaccharide ni adalah jenis prebiotic. Jadi kalau produk yang ada oligosaccharide, fine, no problem. Okay, other than that, kita ada guar gum. Guar gum ni kalau tak banyak, is not a problem. Then kita ada carrageenan. Carrageenan ni tak boleh. In fact, dia dah kena ban dalam banyak products. Dia pemekat So dia bagi the macam shake kind of feel to the ni. And tak boleh. Jangan beli produk yang ada carrageenan. Banyak telah dikeluarkan lah daripada shake ni. Okay. And then ada juga yang akan guna soya lecithin, which is fine. Dia tidak ada bahaya sangat-sangat. Ada juga yang guna gamarap, no problem juga. Okay. So these are the main addition yang ada dalam milkshake. Adalah juga benda sikit-sikit and dia banyak letak macam vitamins, zat galian apa semua. Some daripada sumber natural, some daripada sumber artificial. Contohnya vanilla flavor, dia boleh ada natural vanilla flavor, artificial vanilla flavor. Frankly, saya tak berapa suka lah yang ada artificial vanilla flavor. Nak tak nak, there's usually a side effect bila we are using chemicals in any product. So ada milkshake yang guna natural vanilla, but natural vanilla lebih mahal daripada artificial, obviously lah. Banyak bezanya sangat. Jadi maknanya kalau kita fikirkan, kalaulah milkshake tu guna banyak low quality product, low quality ingredients, tetapi harga dia amat tinggi, macam tak masuk akal kan. Jadi ada tak, kita fikir, ada tak milkshake yang banyak guna bahan organik, banyak guna bahan natural, tidak guna minyak-minyak yang low quality, and yet harga dia sama dengan harga milkshake yang guna benda-benda yang kita tahu kualiti dia tak berapa bagus. Sebenarnya ada. So mari kita tinjau balik dalam bahagian seterusnya. Sekian dari saya, Datuk Dr. Surah Khatun Osman. Assalamualaikum wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera kepada semua.